Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Салам, туссем, тӑвансем, пурне те ырӑ ир. Паянхи ире эпир пӗрле пуҫлатпӑр. Вася Васинпа пӗрле, Юлия Адюковӑпа пӗрле. Юлия, салам. Салам, ырӑ ир пултӑр, хисеплӗ телекуракансем. Акӑ ӗнтӗ ҫу кунӗсем те хыҫа юлчӗҫ. Пире кайрмӑнтӑр мӑнтӑр хӑйӗн ытамне ярса илчӗ темелле пулӗ. Ҫапла. Ҫапла паян тата пӗлӳ кунӗ, хаваслӑ уяв, те хаваслӑ, те пӑлхануллӑ. Халӗ ман шутпа ҫак самантра кашни шкул ачи, кашни студент питӗ пӑлханса ҫак уява хатӗрленет пулӗ. Юля, эсӗ хӑв та питӗ пӑлханатӑн пек туйӑнать. Сан ҫын та паян экзамен тӳрех. Пӗрремӗш шкул, вот халӗ ӗнтӗ пирӗн шкула каяҫҫӗ, пӗрремӗш класа каяҫҫӗ нумайӑшӗ. Эсӗ те паян пӗрремӗш хут ир пулсан кӑларӑмра хӑна анчах мар, эс паян ертӳҫӗ. Ҫапла, чӑнах та ҫак тивӗҫе шанса пачӗҫ мана, апла пулсассӑн та питӗ лайӑх пуласса шанатӑп. Паллах, паллах. Ҫапла, ҫавӑн пек. Пӗрремӗш хут шкула каякансем вара хӑйсене мӗнлерех туяҫҫӗ-ши паян, мӗнле шутлатӑн, Вася? Сан пек туяҫҫӗ, пӑлханаҫҫӗ вӗсем, ҫав вӑхӑтрах питӗ савӑнаҫҫӗ. Чӑнах та ҫапла пулӗ тесе шутлатӑп эпӗ те. Чӑнах та халӗ ан пӑлханӑр тесе калас килет манӑн. Эпӗ те пӑлханма тӑрӑшмастӑп. Пӗрремӗш хут шкула каякансен ашшӗ-амӑшӗсем те пӑлханаҫҫӗ пулӗ-ха ман пекех. Аха. Атя-ха апла пулсан илемлӗ юрӑ итлесе кӑштах лӑпланар, вӑранар, туссем. Халӗ вара чӑнкӑ юрӑ. Уяв ячӗпе, туссем! Ырӑ кун тӑван сана, мӗнле пурӑнан? Эпӗ чӗнсен хӑнана, темшӗн эс пыман. Ӗлӗк пурӑннӑ пӗрле, пӗр-пӗрне манман. Халь мӗн пулнӑ-ши пире, тахҫанах курман. Вӑхӑту пулсан, ларса кан тӑван, сана тӗл пулсан, чун савӑнать ман. Эп сана манман, эсӗ те ан ман, тӑвансем пулсан, пурӑнма аван. Кӳрентернӗ те пуль тен хӑш чухне сана, эпир тухнӑ пӗр килтен каҫарсам мана. Атте-анне пехилне манар мар нихҫан, ырӑ сунса пӗр-пӗрне пурӑнар ялан. Вӑхӑту пулсан, ларса кан тӑван, сана тӗл пулсан, чун савӑнать ман. Эп сана манман, эсӗ те ан ман, тӑвансем пулсан, пурӑнма аван. Пӗрле юрлатпӑр, ентешсем! Вӑхӑт ҫулне пӳлме ҫук, вӑл пӗрмай шӑвать. Тур мӗн ҫырнӑ пӗлме ҫук, пурӑнас пулать. Ҫуралатпӑр ҫӗр ҫинче хӑнана кӑна, анчах темшӗн хӑш чухне манатпӑр ҫавна. Вӑхӑту пулсан, ларса кан тӑван, сана тӗл пулсан, чун савӑнать ман. Эп сана манман, эсӗ те ан ман, тӑвансем пулсан, пурӑнма аван. Вӑхӑту пулсан. Паян эпир ӗнтӗ, паллах, авӑн уйӑхӗ пирки калаҫатпӑр. Паян авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗ. Паян ӗнтӗ пӗрремӗш хут пӗрремӗш класа каякансем чылай пек туйӑнать мана. Чӑнах та. Ҫавӑнпа пурне те саламлатпӑр эпир шкул ачисене. Чӑнах та ӑнӑҫу сунатпӑр. Эсир халӗ пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине тухатӑр. Ҫӗнӗ пӗлӳ, ҫӗнӗ кӑсӑклӑ пурнӑҫ пуҫланать сирӗн. Вӗренмелле, ҫырмалла, уҫӑлма та вӑхӑтне тупмалла, ҫапла ведь? Ҫапла, ҫапла. Акӑ ӗнер анчах вот куртӑм-ха, хӗвӗшет халӑх, йӑлтах вӑл шкул валли пурте хатӗрленеҫҫӗ унта, туянаҫҫӗ ручка, тетрадь тата тем те пӗр ӗнтӗ костюмсем, паллах. Паян ӗнтӗ пурте хӗпӗртесе, йӑлтах пӗтӗмпех вӗр-ҫӗнӗ. Мӗнле пысӑк савӑнӑҫ, ҫапла-ть-ха? Чӑнах та ҫапла. Вӗренӳ ҫулӗ пуҫланас умӗн хӑш-пӗр ачасем кулянаҫҫӗ те пулӗ. Анчах кӑҫал ман шутпа пурте савӑнӑҫлӑ туйӑмпа каяҫҫӗ, мӗншӗн тесен 5 уйӑх хушши килте ларса йӑлӑхнӑ пулин те вӗсем. Ҫавӑнпа та питӗ савӑнӑҫлӑ пулӗ вӗрентекенсемшӗн, класшӑн, коридоршӑн унта питӗ тунсӑхласа ҫитнӗ пуль пек туйӑнать. Тинех, тинех, тинех тахҫанах курман юлташсемпе вот паян тӗл пулса калаҫма пулать. Тата Вася пӗлетӗн-и паян, ман шутпа, Ҫӗнӗ хула микрорайонта пурӑнакан шкул ачисем уйрӑмах савӑнӑҫлӑ пул тесе шухӑшлатӑп. Вӗр ҫӗнӗ шкула каяҫҫӗ. Чӑнах та, ӗнер ҫеҫ унта вӗр ҫӗнӗ шкул уҫӑлчӗ. Чӑнах та питӗ тӗлӗнмелле шкул. Унта йӑлтах хальхи пурнӑҫ ыйтӑвӗсене тивӗҫтерет тесе калас килет манӑн. Пӗлетӗн-и, пирӗн вӑхӑтра пирӗн уроксен йӗрки те хутпа пулнӑ пулсассӑн кунта коридора тухатӑн та электронлӑ майпа. Лаборатори, робототехника класӗсем унта темӗн тӗрлӗ кабинет та пур пуль. Эс кайса курнӑ пулмалла пӗтӗмпех пӗлсе килнӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ унта ҫитсе килчӗ, ҫавӑнпа та эпӗ халӗ ҫак сюжетпа паллаштарасшӑн. Атя, атя. Паллах ӗнтӗ гороскоп та куратпӑр, пӗлетпӗр пӗтӗмпех. Ҫӗнӗ хула микрорайонти ҫамрӑк ҫемьесем шкул уҫӑласса чӑтӑмсӑррӑн кӗтнӗ. Халиччен кунта пурӑнакан ачасем Шупашкарти 33-мӗш тата 23-мӗш шкулсенче иккӗмӗш сменӑпа вӗреннӗ. Кӑҫалтан вӗсен хӑйсен пӗлӳ керменӗ пулӗ. Икӗ ҫул каялла ҫеҫ кунта пушхир пулнӑ. Паян Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи чи пысӑк шкулсенчен пӗри аякранах мӑнаҫлӑн курӑнса ларать. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче 1600 ача кунта пӗлӳ пухма пуҫлӗ. Раҫҫей Федерацийӗн ҫут ӗҫ министрӗ Сергей Кравцов шкулпа паллашнӑ май кунти майсене пысӑка хурса хакларӗ. Сывлӑха ҫирӗплетмелли стадион, спортзал, бассейн, пултарулӑха аталантармалли лапамсем кашни ачана савӑнтарӗҫ. Шкулӑн тӑватӑ корпусӗнчен пӗрне кӗҫӗн классем валли уйӑрса панӑ. Тӑхтав вӑхӑтӗнче вара ачасем кунта шахматла выляма пултарӗҫ. Уроксем хыҫҫӑн вара тӗрлӗ кружоксенче вӑхӑта усӑллӑ ирттерме пулать. Инженери класӗсенче, тӗслӗхрен, роботсем ӑсталама та, тӗрлӗ программӑсем ҫырма та вӗрентӗҫ. Конструктор пайӗсене вара ҫӑмӑллӑнах 3D принтерпа пичетлеме пултарӗҫ. Аслӑ классенче вӗренекенсем валли хатӗрленӗ лаборатори пӳлӗмӗсенче наука сӑнавӗсене ирттерме те, тӗпчев ӗҫӗсем йӗркелеме те пулать. Шкулти ҫӗнӗлӗхсемпе паллашнӑ хыҫҫӑн вӗрентӳ тытӑмӗнче вӑй хуракансемпе ӗҫлӗ тӗлпулу иртрӗ. Кунта вӗрентекенсем хӑйсене канӑҫ паман ыйтусене уҫӑмлатма пултарчӗҫ. Пирӗн регионта кӑна мар, пур вӗрентекене те паха специалистсем ҫитменни пӑшӑрхантарать. Раҫҫей Федерацийӗн ҫут ӗҫ министрӗ Сергей Кравцов ку ыйту чӑнах та ҫивӗч пулнине, ҫӗршыв правительстви паян та ӑна татса парас тесе патшалӑх программисемпе пулӑшу мелӗсене ӳстерсе пынине палӑртрӗ. Ҫавӑн пекех ялти шкулсенче те вӗренме, учительсен вара ӗҫлеме ҫителӗклӗ майсем пулмалла, терӗ Сергей Сергеевич. Чир-чӗр сарӑлнӑ вӑхӑтра шкулсенчи сыхлӑх йӗркине пӑхӑнассине мала кӑларма ыйтрӗ. Ах, мӗн тери аван, мӗн тери аван. Чӑнах та вот кунта гороскоп кӑшт каярах хӑварма та юрать. Вот пӗлетне, Ҫӗнӗ хулара шкул уҫнӑ-ха. Районсенче вара мӗнлерех ӗҫ-пуҫ? Районсенче паян шӑпах Куславкка районӗнчи Аслӑ Куснар ялӗнче тепӗр ҫӗнӗ шкул уҫӑлать. Чӑнах та унта 160 ытла ача ҫӗнӗ пӗлӳ пухма пултарать. Тата унта хушма ҫурт та пулӗ, унта вара шӑпӑрлансем ҫӳреме пултараҫҫӗ. Мӗн тери аван. Чӑнах та паян кашни шкул ачи уява пысӑк чечек ҫыххипе каять пулӗ ҫапла. Чечек ҫыххипе кайни вара уява? Паллах, паллах, паллах. Ман пирӗн пахчара яланах чечек ӳсет, анне чечексем юратать. Вара авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче яланах ҫакӑн пысӑкӑш ҫыхӑпа пулмасан та пӗр пиллӗк чечек йӑтса кайнӑ. Апла эсӗ хӑв пӑхса ӳстернӗ чечекпех кайнӑ, укҫа-тенкӗ тӑкман ун ҫине. Ҫук, ялта лавккара чечексем сутман пирӗн нихҫан та. А халӗ вара хулара пурӑнакансем уйрӑмах илемлӗ чечек ҫыххи пуҫтараҫҫӗ те уява васкаҫҫӗ. Пӗлетӗн-и, Вася, та Шупашкарта, Чӑваш Енре пирӗн 4-5 ҫул яхӑн ӗнтӗ. Ҫӗнӗ акци пуҫарнӑ «Чечек ҫыххи вӗренне ачасем» ятлӑ. Унта вара ҫапла. Унта вара чечек ҫыххи илсе укҫа тӑкас вырӑнне ҫав укҫасене пухаҫҫӗ те сусӑр ачасене ҫав сипленме, тӗрлӗ енне аталанма вӗсене параҫҫӗ. Ман шутпа, питӗ лайӑх парне. Питӗ лайӑх парне. Ман шутпа, халӗ ман ҫакна та пӑхас килет, ҫак кун пирки информаци пур. Атя, хаваспа. Ҫак ырӑ та пархатарлӑ ӗҫ тума вӗрентекен акцие 2013 ҫулта Мускав хулинче пуҫарнӑ. Лицейра тӑрӑшакан Ася Штейн уяв валли чечек туянса тӑкакланас вырӑнне ҫав укҫа-тенке чирлӗ ачасене пуҫтарса пама сӗннӗ. Ҫав вӑхӑтра вӗрентекенсене те тимлӗхсӗр хӑварман. Вӗсене класс ятӗнчен пӗр илемлӗ чечек ҫыххи парнелеме палӑртнӑ. Унтанпа ҫак ырӑ пуҫару пӗтӗм ҫӗршывӗпех сарӑлнӑ. Чӑваш Енри шкулсем те ӑна тӑватӑ ҫул каяллах хапӑл туса йышӑннӑ. Унтанпа акцие 100 ытла класс хутшӑннӑ. Кӑҫал та ырӑ тӑвас текенсем йышлӑн пуласса шанаҫҫӗ йӗркелӳҫӗсем. Чечек илемӗ вӑхӑтлӑха ҫеҫ, ырӑ ӗҫ тума пултарни вара нумайлӑха чунпа чӗрене ӑшӑтать, тесе шухӑшлаҫҫӗ вӗсем. Эпир вара паян шкул вӑхӑчӗсем пирки калаҫатпӑр-ха, туссем. Ҫак асамлӑ вӑхӑт вӗт-ха вӑл. Вот эпӗ тӑхӑр класс анчах вӗренес, вара миҫе класс? Эпӗ 11 класс пӗтернӗ. 11 класс. Ҫапла. Ман ытларах пулнӑ ҫак самант. Кайран тӳрех ӗнтӗ института. Чӑнах. Унта тепӗр пиллӗк ҫул вӗреннӗ. А, вӗренетӗн! Вӗренетӗп-ха, виҫҫӗмӗш ҫул. Виҫҫӗмӗш ҫула ҫеҫ каятӑп вӗренмешкӗн. Ку питӗ кӑмӑллӑ. Кам пулатӑн-ха эсӗ? Эпӗ филолог пулатӑп. Филолога вӗренен питӗ кӑмӑллӑ. Чӑнах та ҫапла. Чӑннипех, чӑннипех. Вот икӗ аслӑ пӗлӳ илес килет-ха манӑн. Анчах та иккӗмӗш аслӑ пӗлӳ хальлӗхе укҫалла теҫҫӗ. Тӗллевлӗ ҫапла. Ӗмӗр пурӑнмалла, ӗмӗр вӗренмелле, Вася, чӑнах тӗрӗс шухӑш ку санӑн. Юрать. Ну, шкул ачисем халь ӗнтӗ, хальлӗхе вот экрансем умӗнче пулӗ-ха. Вот питӗ пӑлханаҫҫӗ, ҫавӑнпа сире калас килет. Хисеплӗ шкул ачисем, пӗрре те ан пӑлханӑр. Вот енчен те чечек ҫыххи пулмасассӑн, вот акци пирки те каласа кӑтартрӑмӑр эпир. Акцине те хутшӑнма пултаратӑр. Ҫав вӑхӑтра, паллах, ӗнтӗ шкула кайма паянхи кун та хӑрамалла мар пек тунать. Мӗншӗн тесессӗн йӑлтах пӗтӗмпех унта туянса хунӑ. Чӑнах та халь хушма йӗркесене пухӑнса ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне пуҫлатпӑр эпир. Унта термометрсем те, маскӑсем те. Эпир илтнӗ тӑрӑх шкулсенче Антисептиксем. Антисептиксем чӑнах та эпир илтнӗ тӑрӑх шкулсенче вӗренекенсем маскӑсемпе ҫӳремелле мар, сӑмсапа ҫӑвара хупламалла мар. Анчах та университетра пирӗн сӑмсапа ҫӑвара хуплакан питех кирлӗ, унсӑрӑн кӗртмеҫҫӗ. Хӑрушсӑрлӑх йӗркисене лайӑх пӑхӑнатӑр апла? Чӑнах та ҫапла лайӑх пӑхӑнмалла. Хушма йӗркесем пулаҫҫӗ, анчах та ман шутпа хушма йӗркесене пӑхӑнма пулать. Чи кирли шкулта вӗренни. Тус-юлташсемпе вӗрентекенсене куҫа-куҫӑн курни, хам та дистанци мелӗпе вӗрентӗм те, чӑнах та пӗлетӗп, туятӑп ҫакна мӗнле. Пысӑк савӑнӑҫ. Пысӑк савӑнӑҫ. Чӑтӑмсӑрӑн паян университета савӑнӑҫлӑ кӑмӑллӑ пая пӗтетӗп-ха. Юрать. Атя кӑмӑлсене татах та ҫӗклес тесе тепӗр юрӑ итлесе савӑнар-ха. Хаваспах. Тус-тӑванпала савӑнса пурнар, хире-хирӗҫле ҫӑкӑрпа тӑвар, ҫичӗ хут виҫсе пӗр хутчен касар, туслӑха, тӑванлӑха упрар. Ҫичӗ хут виҫсе пӗр хутчен касар, туслӑха, тӑванлӑха упрар. Тус-тӑванпала савӑнса пурӑнан, пӗр-пӗрне юратса ыр сунан, сывлӑм пек таса, ӗмӗтпе пурӑнар, шанӑҫпа кӑна мала утар. Сывлӑм пек таса, ӗмӗтпе пурӑнар, шанӑҫпа кӑна мала утар. Тус-тӑванпала савӑнса пурнар, пурӑнас кун-ҫул килет-и мар. Ваттисем пилни ялан асра тытар, йӑнӑш утӑм нихҫан тӑвар мар. Ваттисем пилни ялан асра тытар, йӑнӑш утӑм нихҫан тӑвар мар. Тус-тӑванпала савӑнса пурнар, пӗр-пӗриншӗн ырӑ ӗҫ тӑвар. Ӗҫӗ те нумай, пурнӑҫ пылак мар, пурнӑҫа пурӑнма ҫӑмӑл мар. Ӗҫӗ те нумай, пурнӑҫ пылак мар, пурнӑҫа пурӑнма ҫӑмӑл мар. Ӗҫӗ те нумай, пурнӑҫ пылак мар, пурнӑҫа пурӑнма ҫӑмӑл мар. Ӗҫӗ те нумай, пурнӑҫ пылак мар, пурнӑҫа пурӑнма ҫӑмӑл мар. Эфирта ир пулсан каларӑм, эпир малаллах каятпӑр, малаллах шӑватпӑр. Паян полигоне уяв, ҫавӑнпа та ман шутпа ҫак уяв ачасемшӗн кӑна мар, вӗрентекенсемшӗн те, шкула ертсе пыракан пуҫлӑхсемшӗн те пысӑк уяв пулӗ. Вӗсем те ачасенчен пӗрре те кая мар пӑлханаҫҫӗ пуль-ха. Ҫапла-ҫапла пирӗн патра та паян чыслӑ, сумлӑ хӑна. Чӑнах та питӗ пултаруллӑ шкул ертӳҫи, Шупашкарти 37-мӗш шкула ертсе пыракан Римма Александровна Соснова. Ырӑ ир пултӑр, Римма Александровна. Ырӑ ир сире пурсӑра та, ырӑ ир телекураҫӑсем пурне те ырлӑх, сывлӑх, телейсене уяв ячӗпе саламлатпӑр. Римма Александровна, вот халь эфир хыҫҫӑн, паллах, ӗнтӗ эсир шкула васкатӑр ҫапла. Ҫапла. Вот паянхи лару-тӑрура вот тӳрех ҫакӑн пек ыйту эсир Римма та. Хатӗр-и шкул? Ай, хатӗр пулмасӑр ӗнтӗ халь ҫур ҫул кӗтетпӗр та-ха. Ачасем, ашшӗ-амӑшӗсем, учительсем урама тухма та, пӗр утӑм утма та памаҫҫӗ. Шкул уҫӑлать-и, пыратпӑр-и, вӗсем ӗнтӗ пурте уже тунсӑхласа ҫитрӗҫ. Вӗсене уже шкул тӑван килтен те, наверное, ҫывӑхрах пек туйӑнать пуль халь. Тата ашшӗ-амӑшӗсем те питӗ шкула ярасшӑн тӑрӑшаҫҫӗ. Халь кун пек ҫур ҫул каннӑ хыҫҫӑн тата шкула, шкул патне уважение те пӗр ӗнтӗ. Ҫавӑ тата пысӑкрах пулать пуль тесе шутлатӑп эпӗ. Паллах, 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 паллах. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне шкулӗ те ҫӗнелчӗ пуль хайсерен. Юсавсем те пулчӗҫ пуль. О, юсавсене вӗсене нимле те май ҫук. 1200 ача вӗренеҫҫӗ те шкулта. Вӗсем пӗр сменӑра, конечно, ӗнтӗ пӗр ҫӑвӗпех приемка умӗн пӗтӗм шкула капӑрлатрӑмӑр, ремонт, пӗчӗк ремонтсем турӑмӑр. Шкулти кабинетсене, коридорсене шалтан анчах мар, тултан та хитре краскасемпе илемлетсе ҫутатрӑмӑр. Ну, кабинетсене ӗнтӗ эпир пӗтӗмпех компьютерсемпе пирӗн халь. Тата ҫавна каласа хӑварасшӑн, библиотекӑсене те 500 пине яхӑн кӗнеке илтӗмӗр хамӑр. Мӗншӗн тесен материаллӑ техника, технической база тетпӗр ӗнтӗ вырӑслах калам. Ҫав пулмасӑр мӗнле вӗрентен? Условисем туса парас пулать ачасене вӗренмешкӗн, учительсене ӗҫлемешкӗн условисем туса парас пулать. Вот калӑпӑр кӑҫал, например, шахмат проектӗнче, республика шахмат проектӗнче эпир 3 ҫул хутшӑнатпӑр. Ҫавна пула эпир халь пӗр кабинетне пӗтӗмпех 14 ноутбукпа ҫавна эпир ҫӗнтерсе илсе ҫав пек пуянлатрӑмӑр. Мӗн тери лайӑх вӑл. Унтан татах ман кӑҫал тепӗр япала пур. Ачасем те, вӗренекенсем те, вӗрентекенсем те унта кӗрсе курман-ха. Эпир кӑҫал Ҫӗнтерӳ кунне халалласа, 75 ҫулне халалласа питӗ пысӑк музей комплексӗ уҫрӑмӑр. Халь ӗнтӗ ытларах модӑна карӗ вӑл виртуаллӑ музейсем уҫасси. Но виртуаллӑ музей лайӑх-ха вӑл. Ӑна эпир те уҫрӑмӑр. Анчах та кӑҫал эпир ҫак музей комплексне Мухтавпа Ҫӗнтерӳ кунне халалласа уҫнӑ музейра виҫӗ зал халь пирӗн. Хӑй музейӗ, унтан тата тепӗр музея, тепӗр залӗ, унта эпир вӑрҫӑ периочӗсене кӑтартса панӑ. Тепре вара вӑл тепӗр зал унта поисковый движение, юнармейский движение тепӗр халь ҫавсем халь. Вот эпир уншӑн питӗ мухтанатӑп. Унта эпир пӗтӗмпех миллион та ултҫӗре яхӑн укҫа ятӑмӑр. Ну, 100 000 эпир грант выляса илнӗччӗ республика глава пуҫлӑхӗн грантне. Вара ӑна та эпир унта ятӑмӑр. Ой, питӗ Ҫавӑнпа у музея ачасем курман-ха, тӗлӗнсе каймалла унта, унта хитре сире те чӗнетпӗр унта. Пысӑк парне. Ӳсер пӗрре те ал усса ларман. Вӑхӑт ҫук. Пурнӑҫ мӗнле малалла шӑвать, пирӗн те ҫавӑн пек малалла аталанмалла, малалла тапӑлтатмалла. Шкулта 2000 ытла ача вӗренет терӗ. 2200. 2200. Ой, пӑтраштарать тата. Ытларах вӗрентесшӗн сирӗн. 2000 те ҫитӗ-ха. Ҫитет пулӗ-ха. Ҫитсессӗн ӗнтӗ халь ҫӗнӗ шкулсем уҫаҫҫӗ те, халь ҫитмест пуль ӗнтӗ. Юрӗ. Ну, 1200 питӗ нумай вӗт. Халь ӗнтӗ ҫӗнӗ шкул уҫрӗҫ те-ха. 1600 ытла ача. Пӗр 30-40 ача ҫантӑкать пулисем ӗмӗтленсе тӑрап. Пӑртак шкула пӗчӗклетес килет. Классенче 32-шер, 34-шар ача вӗренеҫҫӗ те. Учительсене вӗрентме йывӑр вӗт-ха. Нумай ачапа ӗҫлеме йывӑртарах. Пӗрремӗш класа каякансем пур-и-ха миҫе ача? Ой, пӗрремӗш класа каякансем пирӗн кӑҫал 5 класс. 32-шер ача, 31, 32, 152 ача пыраҫҫӗ пирӗн паян. Вара вӑл А, Б, В, Г, Д пулать? Кадетский класс пур пӗрре. Пирӗн шкулта кадетский класс. Ҫиччӗмӗш класа ҫитрӗ. Лицейский классем пур, кадетский классем пур. Вот кадетскисем пирӗн улттӑмӗш ӗнтӗ. Кадет класӗ вӑл мӗнпе уйрӑлса тӑрать? Кадетский класӑн унӑн программисем урӑхла. Унӑн мӗнӗнчен пуҫласа, тумтирӗнчен пуҫласа содержание те теппӗр ӗнтӗ кӑштах улшӑнса тӑрать. Унта вӗренекен предметсемсӗр пуҫне хореографи, строевая подготовка теппӗр ӗнтӗ. Унтан плавани темиҫе хут пирӗн шкулта бассейн пур. Пӗрне вӗсем пӗр урокне бассейне шкулта ишеҫҫӗ, тепӗр икӗ сехете каяҫҫӗ вӗсем пысӑк бассейна. Унта ӗнтӗ вӗсен тата иностранный язык ют чӗлхене те вӗренеҫҫӗ. Вӗсем тата психолог та вӗсемпе ӗҫлет. Нумай япаласем унта. Вӗсем кунӗпех шкулта. Питӗ кадетский балсем питӗ вӑйлӑ иртеҫҫӗ пирӗн. Тӗлӗнсе каймалла вот. Сирӗн шкул ачисем пӗрре мар конкурссенче те республикӑра иртекен конкурссенче те палӑраҫҫӗ пуль. Палӑраҫҫӗ, палӑраҫҫӗ. Военно-патриотикӑллӑ вӑл ӗҫ пирӗн питӗ пысӑк шайра тӑрать пирӗн шкулта. Халь юлашки вӑхӑтсенче, ака, 3 ҫул ӗнтӗ, пирӗн шкул ачисем республики шайӗнче пулакан Зарница Орленоксенче пӗрремӗш, иккӗмӗш вырӑнса Раҫҫей шайӗнче тухса килчӗҫ. И унсӑр пуҫне тата пирӗн ВПК текен вӑл патриотический клуб. Вӑл та пирӗн питӗ тӑрӑшса, ачасем питӗ лайӑх. Чӑнах та лайӑх пирӗн ачасем. Ну, вӗрентекенсен ашшӗ-амӑшсем те лайӑх, ҫавӑнпа ачисем лайӑх. Паллах. Вӗрентекенсене те ырлас килет. Итлӗр-ха, ман халь сирӗн шкулта вӗренес килсе. Пырӑр-ха. Халь ҫӗнӗрен май пулсан. Ачӑрсене илсе пырӑр, паллаканнисене илсе пыр тархасшӑн. Пирӗн шкул алӑкӗ яланах сире валли уҫӑ. Шкул вот пӗр-пӗр паллӑ ҫын вӗренсе тухнӑ-и сирӗн шкулта? Ой, шкулта ӗнтӗ пирӗн нумай ун пек ҫынсем ӗнтӗ, паллӑ ҫынсем. Пурте. Шутсӑр тӗнче шайӗнче пысӑк ҫынсем ҫук-ха ӗнтӗ. Ну, пурте вырӑнлӑ, пурте хӑйсен профессисемпе ӗҫлеҫҫӗ. Никам та 37-мӗш шкул выпускникӗн ятне ярасшӑн мар тесе шутлатӑп. Вӗсене тухса кайнӑ чухне ҫавӑн ҫинчен калатпӑр эпир. Апла кашни вӗренекенпе эсир мухтанатӑр. Ҫапла. Пирӗн тата вот пӗр ҫемье пур. Вӗсен ҫемйинче ултӑ ача пулнӑ. Улттӑшӗ те золотой медальпе тухса кайса вӗсем. Вот халь, халь мӑнукусем пыраҫҫӗ пирӗн шкула. Ой, ылтӑн медальпе. Тетнера вот сире те саламлатӑп. Ылтӑн медальпе шкула пӗтерме питӗ Вӗсем хушшинче судьясем те пур, прокурорсем те пур, пурте пур. Римма Александровна, каласа пар-ха, эсир миҫемӗш ҫул хушши шкула ертсе пыратӑр? Йывӑр-и ҫак ӗҫ мӗнле? Ой, ӗнтӗ 13 ҫул шкула ертсе пыратӑп. Ахаль 35 ҫул эпӗ шкул ӗҫӗнче ӗҫлетӗп. Пионер вожатӑйӗнчен пуҫланӑ, учитель, унтан замсем, унтан пур директор школы. Пуринте те ӗнтӗ кун пек хӑпарса пырса, пурин вырӑнӗнче те пулса курнипе, ну, ҫӑмлах мар, ҫӑмлах мар. Эпӗ питӗ хамӑн ӗҫе юрататӑп. Вӑл ведь шкул мӗнле? Шкул вӑл карап пек. А директор вӑл карап пуҫлӑхӗ, капитан, учительсем вӗсем пирӗн команда ҫавӑнпа мӗнле цель патне пымалла, мӗнле тӗллев лартнӑ, ҫав тӗллеве тӗрӗс тытса пымасан капитан ҫухалса кайма пулать. Ҫавна ҫухалса каймас мар тесен те пӗр питӗ тӑрӑшса ӗҫлетпӗр ачасене творчествӑлла аталантарас тесе, юратнӑ ӗҫӗсене, хоббисене аталантарас тесе, Тӑван ҫӗршыва юратчӑр тесе чӑнах та ӗнтӗ вӗрентекенсем ашшӗ-амӑшсемпе пӗрле питӗ пысӑк вӑй хуратпӑр тесе шутлап эпӗ. Кӑҫал ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ те урӑхла йӗркепе пуҫланать. Ҫапла вӗт-ха кӑшт уявӗ те урӑхларах иртет пулӗ. Вот мӗн те пулсан, мӗн пулать-ха сирӗн? Шӑнкӑрав пулать-и, линейка пулать-и ҫак? Шӑнкӑрав, линейка пулать. Вунӑ сехетре пыма пултаратӑр. Унта пирӗн пӗрремӗш классем пулаҫҫӗ тата 11-мӗш классем. Ашшӗ-амӑшсем пыраҫҫӗ, ашшӗ-амӑшсем маскӑсемпе веҫех уйрӑм тӑраҫҫӗ. Вот. Каждый день вырӑн хатӗрлесе хунӑ площадкӑра. Тӗлӗнсе каймалла пан лайӑх ҫанталӑк, хӗвеллӗ питӗ лайӑх иртмелле тесе шутлатӑп. Ну, шкула кӗмешкӗн графиксене тӗрлӗ тунӑ. Саккӑртан пуҫланать те, саккӑрта пӗр параллель пырать, саккӑр ҫурра тепре, тӑххӑрта тепре, вот ҫакӑн пек пыраҫҫӗ. Если эпир малтан эпир халь кунччен, ҫакӑнччен пӗр вход, пӗр алӑкран кӗнӗ пулсассӑн, халӗ пирӗн паян ачасем пилӗк алӑкран кӗреҫҫӗ. Каждый алӑк умӗнче виҫшер дежурнӑй, термометр унта каждый алӑк ҫумӗнче, унтан антисептиксем веҫех ҫавсене кӗтсе илетпӗр. Ачан ҫитмӗлли 37 те пӗрре температура пулсассӑн, эпир халь специально пӗрремӗш этажа кабинет хатӗрлесе хунӑ. Ҫавӑнта сразу ачана илсе каймалла пулать пирӗн. Сотрудникӑн ҫамрӑк пулсассӑн та вара ашшӗ-амӑшсене шӑнкӑравласа пӗлтеретпӗр. Васкавлӑ пулӑшӑва та шӑнкӑравласа пӗлтеретпӗр. Ну, икӗ сехет хушшинче манӑн те директорӑн пӗлтермелле пулать Роспотребнадзора пирӗн шкулта ҫакӑн пек случай пулчӗ тесе. Ох, чипер иртсе кайтӑр. Ну, шкулне пӗтӗмпех хатӗрленӗ ӗнтӗ, пӗтӗм ҫӗрте антисептиксем, пӗтӗм ҫӗрте мылӑсем, графиксем, уроксем те тӗрлӗ вӑхӑтра пыраҫҫӗ. Вот саккӑрта пӗрремӗш класс пырать, саккӑрта аллӑ пиллӗкре старший саккӑр тӑххӑр 11-мӗш классем пыраҫҫӗ. Вуннӑ валли тепӗр класс, 11 валли виҫҫӗмӗш классем пыраҫҫӗ, 12 валли тата пыраҫҫӗ, тата тепӗр классем пыраҫҫӗ. 11 валли пиллӗкмӗш классем пыраҫҫӗ, 12 валли виҫҫӗмӗш классем пыраҫҫӗ. Вот ҫакӑн пек ӗнтӗ эпир хальччен иккӗмӗш смена вӗренмен. Ну, халь пурнӑҫ ҫакӑн пек пулнӑ май ӗнтӗ халь ӗнтӗ ачасен сывлӑхӗ вот пирӗншӗн халь питӗ хаклӑ. Ҫавӑнпа та ашшӗ-амӑшсем те ӗнтӗ пире поддержать тӑваҫҫӗ ӗнтӗ. И мӗн тӑван, ҫакӑн пек халь пока. Аха. Нумай вӑхӑта тесе шутламастпӑр, вӑхӑтлӑх япала тесе шутлатпӑр. Хисеплӗ телекуракансем, ир пулсан кӑларӑмпа эпир малаллах каятпӑр. Аса илтеретпӗр пирӗн тӗпелте паян пултаруллӑ вӗрентекен шкул ертӳҫи, Шупашкарти 37-мӗш шкул пуҫлӑхӗ Римма Александровна Соснова. Римма Александровна, калӑр-ха, вот шкул пуҫлӑхӗ пулма, паллах, питӗ йывӑр, пӗрре те ҫӑмӑл мар. Ҫав вӑхӑтрах тата эсир тӗрлӗ предметсене те вӗрентме ӗлкӗретӗр вӗт. Ну, мӗн тӑвас пулать? Ачасенчен аяккалла каймалла мар. Ҫак класа шкула кӗрет те манан секретарь калать. Римма Александровна, сирӗн пек савӑнса урокран килекен учителе курман эп тет. Ҫав класа кӗрсессӗн эпӗ хам ют чӗлхесене вӗрентетӗп. Ман виҫӗ чӗлхепе ӗнтӗ француз чӗлхи, нимӗҫ чӗлхи тата акӑлчан чӗлхисемпе. Халь ӗнтӗ эпӗ шкулта пирӗн акӑлчан чӗлхи те нимӗҫ чӗлхи. Нимӗҫ чӗлхине кӑҫал илес темерӗм-ха. Акӑлчан чӗлхине вӗрентеп. Пӗчӗк ачасене ытларах пама тӑрӑшап. Нимӗҫ чӗлхине аслӑ классенче вӗрентсе тухса каякан классенче, 11-мӗш классенче. Вара тӗлӗнмелле, чӑнах та ачасем вӗсем вӑй параҫҫӗ вӗт, вӗсем энерги параҫҫӗ вӗт, вӗсен ҫине пӑхсан пурӑнас килет. Римма Александровна, калӑр-ха, вот ӑҫтан-ха эсир ҫав тери маттур, хавхалануллӑ, вот ӑҫта ҫуралса ӳснӗ? Ман питӗ пӗлес килет-ха, сирӗн пирки те ытларах халь, шкул пирки анчах мар. Пирӗн Елчӗк енче питӗ ҫавӑн пек талантлӑ ҫынсем тесе шутлап. Эпӗ хама каламастӑп, ман хамӑн ученик те пырать. Московский Алеша, эпӗ ӑна тӑваттӑмӗш класран вӗренсе тухса кайсӑн вӗрентсе. Акӑ пӗрре анчах калап. Тата мӗн чухлӗ ачасем, учительсем, тӗрлӗ вырӑнта ӗҫлекенсем, врачсем. Халь хам шкула пыраҫҫӗ ман. Миҫак врачсем, хамӑн выпускниксем, хам ачасем. Хӑйсен ачисене илсе пырса Римма Александровна илсе вӗрентӗр. Пирӗн ачасем тесе маналла парасшӑн ют чӗлхепе. Ҫавӑн пек вара вот пирӗн Елчӗкре ведь нумай талантлӑ ҫынсем. Пӗтӗ юрӑҫсем те нумай унта пирӗн. Ӗҫ енӗпе те вӗсем вӗресе тӑраҫҫӗ. Атте-аннесем ӗнтӗ ҫавӑн пек ял ҫыннисем пире ҫавӑн пек ӗҫлеме вӗрентнӗ. Тӑрӑшса ӗҫлесе пӗтӗм япалана тӗпрен тума вӗрентнӗ. 37-мӗш шкул тетпӗр. Ӑҫта вырнаҫнӑ-ха вӑл? Кун пирки те пӗлес. 37-мӗш шкул вӑл пирӗн Ромашкӑпа Шупашкар хушшинче вырнаҫнӑ. Ӗлӗк кинотеатр пурчӗ, ҫавна хирӗҫ вӑл халь ларать ҫул хӗрринчех. Питӗ хитре, унта питӗ чечексем нумай пирӗн. Ешӗл вӑл питӗ хитре курӑнать. Иртсе кайнӑ чухне машина е автобус чӳречинчен пӑхма пултаратӑр. Юрать, юрать. Кӗрсе тухма та пултаратӑр тархасшӑн. Вӗрентекенсен вӗренекенсенчен вот пӗр утӑм, икӗ утӑм маларах пулмалла теҫҫӗ. Сирӗн вӗрентекенсем те эсир те тӗрлӗ енпен яланах аталанса пыратӑр пуль-ха. Ҫавӑн пек ӗнтӗ. Унсӑрӑн мӗнле пултӑр? Вот пирӗн шкулта халь сакӑр ҫамрӑк учитель ӗҫлет. Ҫав хушӑрах ҫитмӗлелле ҫывхаракан. Вӗрентекенсем те пур. Вӗсем ӗнтӗ каяс тесе те калаҫаҫҫӗ тепӗр чухне ан кайӑр-ха. Кам ҫамрӑксене опыт парать, кам ҫамрӑксене вӗрентет, кам ҫамрӑксене тытса пырать. Мӗнле пирӗн вӗсене пример паракансем кирлӗ вӗт. Эсир кайсан, эпӗ самый ватти юла ваттук теп. Ан кайӑр-ха тархасшӑн теп. Ӗҫлеҫҫӗ, аван тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ, и ҫамрӑксем те ытларахшӗ шкула тӑрса юлаҫҫӗ. Килӗшет вӗсене. Эпир мӗншӗн тесессӗн вӗсене мӗнле пырса кӗрсе, мӗнле тухса кайичченех мӗн вырӑсла сопровождаем, мӗн туса пулӑшса пыратпӑр, пӑхса пыратпӑр, урокӗсене пулатпӑр, тӗрлӗ сӗнӳсем паратпӑр, курссисене яратпӑр, квалификацисене вот кӑҫал халь ман икӗ хӗрача тухса карӗҫ Мускава. Акӑлчансем халь ӗнтӗ эпир илтӗм ҫамрӑк хӗрачана, пиллӗкмӗш курс хӗрачине, преподавательсем ҫавӑн пек каларӗҫ, илер лайӑх хӗрача тесе. Халь ӑна эпир илтӗмӗр. Кӑҫал вӑл уже пирӗн патӗнче, но ӑна уже наставниклӑ панӑ эпир вӗрентсе ҫавӑн пек тумашкӑн. 37-мӗш шкулта ытларах мӗнле предметсене вӗренеҫҫӗ-ха? Пӗр-пӗр предмета тӗплӗнрех вӗрентекен шкул пулӗ-ха? Пирӗн шкул тӗпрен вӗренекен пирӗн ӗнтӗ ют чӗлхесене вӗрентесси. Ют чӗлхесене вӗрентесси акӑлчан чӗлхине ытларах. Халь ӗнтӗ эпир иккӗмӗш чӗлхе вӗренетпӗр закон ФГОС-палан закон тӑрӑх. Пиллӗкмӗш класранах эпир уже иккӗмӗш чӗлхе, вӑл нимӗҫ чӗлхи. Ну, хутсӑр вӗренес текеннисем пулсан француз чӗлхине те кӗртме пултаратпӑр. Ну, ку ашшӗ-амӑшсенчен те килет. И шкулта ертмелле, вот, вӗрентмелле те ҫӗнӗ кӗнекесем илмелле. Ҫӗнӗ кӗнекесем валли уроксем, укҫа кирлӗ. Но если ашшӗ-амӑшсем, ачасем ҫавӑн пек француз чӗлхи вӗренесен тархасшӑн. Май пур. Питӗ кӑмӑллӑ. Ют чӗлхене вӗренеҫҫӗ те тӑван чӗлхе пирки те манса каймаҫҫӗ пуль. Тӑван чӗлхене мӗнле вӗренеҫҫӗ юратса е? Вӗренеҫҫӗ, вӗренеҫҫӗ. Тӑван чӗлхене те лайӑх вӗренеҫҫӗ, олимпиадӑсенче те нумай хутшӑнаҫҫӗ, наукӑпа практика конференцисенче те хутшӑнаҫҫӗ. Чӑвашла калаҫаҫҫӗ, пирӗн учительсем нумайшӗ чӑвашла калаҫаҫҫӗ. Ачасем те вӗсемпе сывлӑх сунаҫҫӗ, чӑвашла калаҫаҫҫӗ. Пӗрре те ҫавӑн пек ӗлӗк эпир ҫамрӑкрах чухне чӑвашла калаҫсассӑн пирӗн ҫине чалӑшрах пӑхатчӗҫ. Халь ун пек мар. Халь хулара та чӑваш чӗлхи янӑрать. Юррисем те чӑвашла питӗ нумай янӑраҫҫӗ. Чӑваш чӗлхи пӗтме мар, памалла мар тесе эпир пурӑнатпӑр. Мана хама туйӑнать, ҫирӗммӗш ӗмӗрти ҫынна чӑваш чӗлхисем наоборот вӗсем тата лайӑх аталанса пыраҫҫӗ пек туйӑнать мана. Калаҫакансем нумайланса пыраҫҫӗ пек туйӑнать. Хула шкулӗнче учительсем чӑвашла калаҫни, ачасем чӑвашла калаҫни вӑл питӗ лайӑх япала. Мӗнле ӗмӗтсем хасир? Тӗллевсем. Ох, тӗллевсем. Мӗнле тӗллевсем ӗнтӗ? Ман ӗнтӗ халь хамӑн ӗҫпе пурӑнап ӗнтӗ. Шкул вӑл иккӗмӗш кил. Нумайӑшӗншӗн ҫавӑн пек тесе шутлап, ачасемшӗн те, вӗрентекенсемшӗн те. Ҫав вӗрентекенсемпе вӗренекенсемшӗн иккӗмӗш кил пултӑр тесе ӗнтӗ манӑн директорӑн питӗ вӑй хумалла. Ҫавӑнпа та ҫак живой разговор тетпӗр ӗнтӗ ачасемпелен учительсем, ашшӗ-амӑшсем пӗр чӗлхе тупса, пӗрле килӗштерсе воспитани енӗпе те, пӗлӳ илес енӗпе те ҫавӑн пек пырсассӑн пирӗн, конечно, ҫавӑн пек ӗнтӗ ӑнӑҫусем пулаҫҫӗ пур енӗпе те. Ну, ҫавӑн пек тепӗр чухне ашшӗ-амӑшсем пур, ӑнланасшӑн мар. Мӗнле те пулсан проблема сиксе тухсассӑн калаҫҫӗ. Вот ир пуҫласа каҫчен ӗҫлетӗп эпӗ. Вара ачасене камшӑн ҫуратнӑ-ха эпир? Вӗсене вӗрентмесен, эпир воспитани памасан, эпир вӗсем пушӑ вӑхӑтра мӗн тунине курмасан пирӗн ачасем камсем пулаҫҫӗ-ха вӗсем? Вара тепӗр чухне айӑпласшӑн та вӗрентекенсене. Ну, кайран вара ӑнланса илеҫҫӗ. Пӗр улттӑ-ҫиччӗмӗш классене ҫитсен ачисем итлеме пулсассӑн. Вара киле пулӑшӑр-ха, Римма Александровна, итлемест вӗт-ха ача тесе ҫавӑн пек пырса калаканнисем те пур. Ҫавӑн пекки ан пултӑр тесен ашшӗ-амӑшӗсене пурне калап. Шкулти учительсемпе питӗ пӗрле тӑрӑшса пӗлтӗрхерен ӗҫлесессӗн эпир пирӗн ачасем, сирӗн, вӗсем пирӗн ачасем, ӑнӑҫуллӑ пулаҫҫӗ пурнӑҫра. Вӗсем нихҫан та тӗрӗс мар ҫул ҫине тӑмаҫҫӗ. Чӑнах та. Пысӑк ҫынсем пулӗҫ. Ҫак сӑмахсемпе пӗтӗмлетӳ тӑвас килет паянхи кӑларӑм пӗтӗмлетӗвӗ. Чӑнах та ҫапла. Сире малашне ӑнӑҫусем сунатпӑр. Ҫак вӗренӳ ҫулӗ сирӗн ӑнӑҫлӑ пултӑр, тухӑҫлӑ пултӑр сирӗншӗн. Ачасем те тӗрлӗ олимпиадӑсенче, конкурссенче ытларах палӑрччӑр те савӑнтарччӑр сире. Ҫапла. Тавтапуҫ сире, тавтапуҫ телекуравҫӑсем. Сире пурсӑра та уяв ячӗпе. Учительсем, директорсем уйрӑмах, ашшӗ-амӑшсем уйрӑмах, паллакансене сире пурне те ырлӑх-сывлӑх телейпе пурӑнӑр. Уявпа. Тавтапуҫ сире. Ну, мӗнех, туссем, паян эпир пултӑмӑр. Ир пулсан кӑларӑмра Юлия Адюкова. Тата Вася Васин. Тепӗр хут сире уяв ячӗпе саламласан паянхи кӑларӑма вӗҫлетпӗр.